Señoras, señores, para mí es una gran satisfacción, es una felicidad muy grande el encontrarme aquí de nuevo en mi segundo país. Mi segundo país que yo adoro, que es México. Yo vine de muy jovencita y se me abrieron las puertas y los abrazos y las películas y el trabajo que me dieron. Estoy muy agradecida porque, como siempre digo, yo tengo muchos defectos, pero tengo una cualidad muy buena, y es que soy una persona profundamente agradecida. Y yo le doy gracias a Dios porque me da esta nueva oportunidad para darles a todos ustedes las gracias personalmente, porque yo nunca puedo olvidar que si me llamo Sara Montiel, o si sigo llamándome Sarita Montiel, yo se lo debo a todos ustedes, señoras y señores. Gracias a todos. Voy a cantarles canciones de mi vida, canciones de toda la vida, o sea, de películas, canciones actuales que me han escrito. Voy a empezar con una canción que yo quiero mucho, que yo se la cantaba a Maurice Ronet en una película que se llamaba Noches de Casablanca, y yo le decía: bésame, bésame mucho. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte después. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, ay, bésame mucho, que tengo miedo a perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Cuando yo era muy pequeñita, no tenía los 16 años que permitían entrar al cine. Entonces se estrenó en Madrid una película, pues muy famosa, que traía mucho escándalo. Y yo quería ir a verla, pero no me dejaban entrar. Pero yo, con mi gracia, me hice con el de arriba, de la cabina, y yo me fui a la cabina y vi la película. Y me quedé anonadada. Recibí un shock, porque yo vi una mujer maravillosa,
cantando una canción preciosa. Y yo decía, cuando sea mayor, yo cantaré mejor que ella. Cuando sea mayor, yo cantaré y seré más que ella. Cosas de niña, de muchacha. Pero los años pasaron, hice el último cuplé, me hice famosa como cantante, como actriz, pero yo aquella canción, aquella mujer la tenía aquí. Entonces, hace muy poquito tiempo, he grabado la canción a mi humilde manera, la canción que yo quería cantar de pequeñita. Amado mío, te quiero tanto, no sabes cuánto, ni lo sabrás si te consigo, amado mío. Para ti lo guardé, todo lo que tengo, amado mío. Desde que te vi, solo pienso en que se viviera por mí. Una de las mejores cupletistas del mundo, por pues, favor, nuestra violetera dorada. Pues, ¿será posible? ¿Vamos a escuchar cuplés esta noche? Claro que sí, cuplés, canciones, canción española, todas las canciones que yo he hecho famosa. Creo que todo lo que sea.
es bienvenido. Y luego es una sorpresa, pero luego te tengo una sorpresa, ¿sí? También para mí misma. Sí, pero está al final. Hay muchas sorpresas en este programa, no nada más. Una ha preparado bastante su programa. Le damos la bienvenida. Perdón por interrumpir, pero tenía muchísima gracia. Cariño. Gracias. Ojos bonitos, preciosos. Ay, señora, mira nada más. ¡Mua! Hasta me chivea. En la movida, Sara Montiel, por favor. Canciones que yo quiero mucho, que me traen unos recuerdos maravillosos y que se la dedico a todos ustedes con mucho cariño. Del último cumple un trocito de cada una de ellas que nos han llegado siempre tanto al corazón. Puedo amarme un hombre sin miedo a la muerte. Sus negros ojos en mi alma no aburren. Tu amor es mi suerte, tu amor es mi vida, tu amor es mi vida, me dijo y juró, llegarme juró en su querer. Más allá del dolor y el placer, y loca la hermosa promesa del hombre, yo fui una mujer. Y ella me decía no poner pasión, ella que mi vida junto a tus labios la llama divina de un beso. Pasó por mi lado, me dijo un requiebro que fue de mi agrado. No quise mirarle, no fuera a hablarle. Él me dijo, mira, si usted me quisiera, igual que la gloria, quizás que viviera. Y yo rumorosa vas pregonando que por tu querer estoy muy loca. Ya sé que has dicho a la gente que a mí me has dejado por irte con otra. Que poco te acuerdas de las veces que has sido rogando.
que tú hablas de ti, haces bien como que es cosa de hombres. Y tú no eres eso, pero es que me importa haberte querido, que limosna también será un de los momentos
que has amado, que has sido amada. A mí me gusta mucho recordar. Soy muy sentimental. Y aunque he tenido mis fracasos amorosos, pero también lo he pasado muy bien. Y de vez en cuando me gusta recordar todo. Lo bueno, lo malo y lo regular. Los años pasarán y tú me olvidarás y yo me olvidaré de ti, mas siempre quedará recuerdo. Pareja Obregón, este gran compositor también, tan querido por todos nosotros. Y yo le dije, yo quiero algo que me acerque a la mujer cubana, porque la madre de mi marido, la abuela de mis hijos, era cubana. Y yo quiero acercarme un poquito más a ellos, ya que ellos están fuera de su patria, y por lo menos estar un ratito, aunque sea, con esta canción. ¡Cubana soy! Madre, quiero irme a Cuba porque soy cubana, porque allí nací. Entre mis banderas yo sé que me espera el amor primero que yo tuve allí. Cubana soy, yo soy cubana.